It's a very important day that we need to all put our cross down in terms of securing our future. Luyaqhuba uvoto kusuku lwesibini lovoto elikhethekileyo kwaye akho ziganeko zibikiweyo. iDA imangalele umongameli Cyril Ramaphosa kwinkundla yezonyulo ngelithi ugaye inkxaso ngoba ugwenxa ngentetho eyenze kwisizwe ngecawa. Hello, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns this weekend. Nedbank final. Mamelodi Sundowns gonna win that game. Ngamanqaku amathathu eqandini. Egamelo nondaba belijelo ndiyabhodisa mawethu ndingaphosisanga maseko mandikawulendi warhuqa. Sizifumene phambi kokuze emoyeni zezokuba kusweleka abantu abalishumi kwingozi ebandakanya iteksi neloli baze abanye abaninzi bashiyeka bonzakele. Le ngozi yehle kumgwaqo iDedron ePulukwane eLimpopo. Iteksi belayishe itishala abasemagunyeni kwezothutho abenkonzo zikaxakeka namapolisa baleqe kwindawo yeqhwayela. Ukanti-ke njengoba kusele iyure ezingama-24 phambi konyulo jikelele abavoti abakhethekileyo bayaqhubeka nokugaleleka kwisikhululo sovoto eHendrina eMpumalanga kukusiqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Kelvin Dludla. Cebisa sikwamkele ezindabeni zikhona iziganeko ezivelileyo apho. Angibingelele kuwe siyavuya ngibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya njengoba usushile kosila eHendrina eMpumalanga umbuzo wakho mangabe ngiwuphendula nje yebo sikhona igameko esezike zaqubuka la njengoba iSABC ila eHendrina kunembiko ke ethi ke kutholakale ibhokisi elivuliwe la eHendrina elinamavoti alaba abavota ngokukhethekile ungachithi isikhathi ke angethule okuwo umunye wabantu abasebenza lapha ku-Independent Electoral Commission okuyikhomishana engamele ukhetho emele umama uSenimashulane. Mama, thank you very much sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sithola imbiko lapha siwumsakazi ukuthi engathi kunebhokisi elitholakele elinamavoti avuliwe. Sicela usichazele kwenze njani. Kuthe izolo ngesikhathi sokushayisa kwathathwa amabhokisi asiwa eofisini la kamasipala eHendrina. Kuyila kufika kwaba khona nengxabano bathi ama-political parties bafuna ukuthatha izithombe amabhokisi. Bavula imoto ka-aerial manager obekade amabhokisi ekuyo. Kuthe kusenjalo kwase kuthiwa kunebhokisi elivulekile. Uma kubuzo kuthiwa yiliphi lebhokisi elivulekile kuthiwa elaseHendrina Primary. Kanti nami ngiseduze. Ngempela ngalibona ibhokisi lingavaliwe. Okushaqe kakhulu kanye nabo bonke engisebenza nabo ngoba ibhokisi sibe nesiqiniseko sineyinombolo zama-serial numbers ezibhaliwe ukuthi ibhokisi silivalile kodwa nalo balitholile lingavaliwe. Manje mama livulo ubani ibhokisi? Ayi ngingeke ngazi angazi kodwa emva ko2 hours lokhu kukhulunywa sekuze okangenelela nabomthetho yabe iyavela lento besikade sisile ngayo kwathiwa nayi le lona iphukile asazi iphule kanjani iphule ubani. Manje ibhokisi liphuma la eHendrina liya kumasipala ema-office kamasipala endleleni sekutholakala ukuthi livuliwe kanjani? Uma lifika eofisini lifike li right balihlisa kwenye imoto balifaka kwenye imoto bathi bafuna ukusesha le moto. Uma bethi beyosesha imoto nako sebathi bona ibhokisi balithole livuliwe. Ibhokisi kodwa lisela likuphi ibhokisi manje lila? Likhona la. Yindaba lingagadwanga amaphoyisa noma lisiwe ka-IEC lenzani la? Amaphoyisa akhona aligadile. Akhona la ngaphakathi? Akhona. Siyabonga kakhulu mama. Lo ke bekuSenimashulane ongomunye ke weyikhule iphezulu eze Independent Electoral Commission okuyikhomishana ke eyengamela ukhetho emele sila eHendrina kutholakale ke ibhokisi ngokusho ke kwamaqembu ezombusazwe akhona la ibhokisi ebelivuliwe uyasho ke umama ukuthi lisekhona la leli bhokisi elivuliwe ke amaphoyisa ke aligadile. Umbuzo wami omkhulu ukuthi ngabe
aphi amavoti abengaphakathi kulelo bhokisi amavoti abengaphakathi kulelo bhokisi azokwenziwani kusasa ke uzokhumbula ukuthi ukhetho ke oluzobe kuvotwa wonke umuntu kaseyilindeleke noma iIndependent Electoral Commission ayilindele igama eyifuze lezi ngoba phela izwe libuswa intando yabantu nguCalvin wakadludla entabeni zeSABC ngibika ngiseHenrina eMpumalanga. Njengoba sesishilo lungena kusuku lesibili namhlanje uvoto olukhethekileyo kwilizwe ngokubanzi. Iyayisisa bongoza abo babhalisele uvoto olukhethekileyo basebenzise lithuba lokugqibela namhlanje bayovota phambi konyulo jikelele ngomso. iSABC yenze udliwano-ndlebe nabanye babantu abadala abathabatha inxaxheba kuvoto kwikhaya labantu abadala eWaterkloof Marina Estate ePitoli ngolusuku lwesibini lwevoto ezikhethekileyo. Amaxhego namaxhegokazi asenethemba ngomzantsi Afrika ayaqhuba nokuthatha inxaxheba kwinkqubo yovoto olukhethekileyo kwaye axelele elijelo ukuba kutheni kusabalulekile kubo ukuba bathathe inxaxheba kuvoto. It's a very important day that we need to all put our cross down in terms of securing our future. Some of the mixed feelings are that unfortunately I think much of this to many people is about populism. You vote for who you like, not rather than who you think is most competent, and that opens many issues. And I would certainly like to see that we have something like minimum educational criteria for all office bearers. Nayo lenkondekazi eminyaka engama-96 yalibonayo ilanga ifake unxiwayo kambe iphose umyalezo kwabo baseza kuvota yenjenje. Uthi elowo makenze into elungileyo avotele iqela elo ngokuqhutywa inhliziyo hayi ngokunyanzelwa. Ukanti onelisekile amagosa eIEC atyelela izikhululo zovoto kuquka esi. We have had, ample time to prepare for this grand occasion as the Electoral Commission. We pride ourselves with being preeminent in terms of running elections, and this is evidence of what is happening and transpiring currently. Starting with yesterday's processes of day one of special vote, we processed a number of voters who visited voting stations and whom were visited by IEC officials, just like you are seeing here, and it's all systems go. Umnumzana Nhlahilane ukwathi khange kubekho maginxiginxi othusayo ukuqala izolo ngaphandle kokufika kwamagosa avotisayo emva kwexesha kwezinye zezikhululo ngenxa yemiba yonxibelelwano. Obebhala kwindaba zeSABC ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Ukanti eliziko lityelele izikhululo zovoto kumasipala umngeni eHowick KwaZulu-Natal. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu lapho uMlondi Radebe Bhungane siyakwamkela. Khawusixelele ukuba imeko ihamba njani apho baphumile abavoti abakhethekileyo. Asibingelele siyavuya sibingelele umlaleli ekhaya sisendaweni lapha njengamanje yaseMpophomeni lapho esibona khona abantu belokwe befika yize kube ngafiki ngobuningi babo njengoba kulindelekile kodwa ke siyazi ukuthi ke usuku namhlanje lusetshenziswa kakhulukazi njengoba kuusuku lwesibini lokuthi kuvote laba abakhethekile abathe babhalisela ukuthi bavote kanti eduzane kwami kukhona omunye umhlali wakhona lapha endaweni uSibongile Ndlovu naye oqeda kuvota njengamanje. Sibongile siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mase usiphe nje ukuthi ke wena nje ubuvotile iziphi izinto ozivotelayo kakhulukazi? Yebo, njengoba ngumuntu ovotile namhlanje ngivotela ukuthi ikhalazo zami zwakala eminyango nakahulumeni nje abantu abakhubazekile. Siqasheleke sisebenze sifune uhulumeni asiqasha sifunele umsebenzi nensisa zethu zizwakale nasemakhaya la ngihlala khona eMashingeni. Fika intuthuko silungiselwe nomgwaqo netransport asinikeze itransport efanele thina nje abantu abakhubazekile uhulumeni. Kuyona yonke iminyanga kahulumeni ngithi cela ikhalazo zethu nje abantu abakhubazekile zizwakale. Uthi nempesheni inyuke ukusinensiza nendleko ziyakhuphuka. Siyacela ke njengomuntu ovotile ukuthi kuzwakale zonke izikhalazo zami nami engasebenzi engihlala ngedwa eMashingeni ngithi ngicela uhulumeni angivulela amathuba omsebenzi, ngivulele yonke iminyango
nje abantu abakhubazekile sinaka uhulumeni asinake singaba abantu abalahliwe sifana nabantu bonke sizwe sifana nabantu bonke siyacela Sibonga kakhulu sisi. ngiyabonga Loyo siyavuya omunye osakhamuzi sakhona lapha endaweni yaseMpophomeni esho ukuthi njengoba yena ephila ngokukhubazeka uyafisa ukuthi ivoti lakhe njengoba bevota namhlanje likwazi ukuthi linikeze amandla kakhulukazi uhulumeni ukuthi akwazi ukubalekelela njengabantu abaphila nokukhubazeka endaweni bakwazi ukuthola izinsizi kakhulukazi ukhala ngemisebenzi ukuthi nabo bayafisa ukuthi bathole imisebenzi eminyangweni kahulumeni bayafisa nabo ukuthi bathole izinto uhulumeni azokwazi ukuthi abanakekele ngazo kanti namhlanje sithe masikhuluma lapha sike sahlangana nayo imeya yedolobha lase Umngeni local municipality nokuyindawo lapha ekuwona masipala oqala esifundazweni KwaZulu-Natal oholwa iqembu leDemocratic Alliance sithe masikhuluma naye washo ukuthi naye uphatheke ukuthi ke endaweni yakhe unethemba lokuthi ke kuzoba khona ushintsho kakhulukazi ezintweni ezifana nentuthuko njengoba kuyiwa okhethweni uthemba ukuthi konke okunye kuzohamba kahle ekakhulukazi okhethweni njengoba kuqala ukukhethwa nethi ikakhulukazi izinto ezenzakalayo endaweni njengoba kukhona imbiko yokuthi kukhona ezibekwa kuma social media ekuvela ama video lapho kuvela khona amabhokisi elayishwa imoto zomasipala wathi lokho kusuke kuumasipala kwezinye indawo elekelela ukuthi uhlelo lokuvota luhambe kahle asibuyisele izintambo ngakuwe e-studio Asibeni bungana make sithuma umntwana evenkileni Sinamkela kwakhona kwindaba zeljelo yakwazi ukubukela kwakhona izindaba ku-SABC Plus nakwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofi usubscribe sibongeza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe lungene kusuku lwesibini namhlanje uvoto elikhethekileyo kwilizwe ngokubanzi iyayisisa bongo zabo babhalisele uvoto elikhethekileyo basebenzise lithuba lokugqibela namhlanje bayovota phambi konyulo jikelele ngomso ukanti unyulo lwalonyaka lubonwa njengalona kungekho ngqiniseko ngeziphumo kususela ngo-1994 iingcali zopolitiko zithi kwiminyaka engaphambili umbuzo kubavoti nakumaqela ezopolitiko ibikukuba iqela elilawula i-ANC liza kuphumelela ngeepesenti ezingakanani kodwa kulo nyaka okujongwe ngabomvu kokuba ingabi iqela elilawulayo liza kubuyela kwisini nakwisikhundla salo ukanti ngokusiqhagamshelana ngqo nengcali yezopolitiko ugqirha Fikile Vilakazi uyiyunivesithi yasentshona koloni ephaa kwiziko le-IEC egalaga State Midrand gqirha Vilakazi siyakwamkela ezindabeni njengendlela ekungekho ngqiniseko ngayo ngeziphumo zonyulo lwalonyaka abanye abacinga ukuba urhulumente wesizwe uza kuba ngobumbano luthini uluvo lwakho ngalomba Siyabulisa kuwe siya nakubaphulaphuli ekhaya nababukeli xa sijonga ke lento ye-elections ka-2024 into yeqembu elibusayo ingathi i-numbers ziza kwehla bhuti xa sijonga because nyani abantu badikiwe so into eyenzakalayo ke ngoku because kunezi political parties ezingenile EFF ikakhulukazi ke umkhonto wesizwe party ingathi uzazithatha i-numbers yaqonda kodwa ke xa sijonga soze ukhongolose ehle below 40% ingathi uzahlala apha somewhere between 40% ne-50%. Lokho ke lento ithetha into ethi sizaya kwi-coalitions indlela imeko ibonakala ngayo. Khawutsho Mphephethe urhulumente obumbano komasipala baliqela ingaba xa ujongile bebe impumelelo nokude ikhomba indlela kurhulumente obumbano kwisizwe okanye baphanzile. Andiqondi into khawuphinde emsasazi ilento imbuzo wakho. Kanye kulomba wohulumende wobumbano sibonile komasipala bekukho urhulumente bobumbano ingaba xa ujongile bebe impumelelo nokuthi mhlawumbe ikhomba indlela kuba nakurhulumente wesizwe kusekwe urhulumente wobumbano okanye baphanzile abo urhulumente bobambisana komasipala. Yo kukho ingqinamba phayana komasipala nixelele xa ujonga iNelson Mandela Bay for instance bekuphethe phayana ingathi bekuphethe lento zani coalition government icouncil phayana sabona into ethi abakwazi bathethisane babambisane banikeze abantu inkonzo emakhaya ne most of the time ufumana into ethi abantu bafumaneka besilwa man belwela amandla ezepolitiki instead of bana bajogele abantu inkonzo ekuhlaleni so siyibonile ke naseGauteng lo nto ekuruleni sayibona naseJoburg so ke ngoku xa siya apha ku national elections
isipha into ethi mhla inoba this thing is as repeater apha ku national because ke xa sizangena kwi coalitions kaloku asithi umzekelo kuzangena iANC kungene nelantuka EFF yaqonda bazafumana bazanyanzeleka into abana bathethisane kaloku into ethi who's going to be president ubani ozathatha isihlalo se-speaker yabo so that abantu bakwazi ufumana iinkonzo emakhaya but ibanzima ke ngoku xa sibona imeko eyenzeka ngayo phana eNelson Mandela Bay and kwezinye i-municipalities ingathi i-coalitions zethu azide zifumane indlela yokubambisana and ikakhulukazi siyazi ba enyuvesi yethu phayana eNtshona Koloni ide ya suggest into ethi i-coalition framework xa siyithetha ke ngolwimi lasemzini le framework ke bhuti nakubaphulaphuli ekhaya ithetha into ethi i-political parties xa zizangena kwi-coalitions zizanyanzeleka into ethi bajonge into ethi for instance banazo ipolicy ezifanayo banazo mhlawumbe noba into enye noba zimbini abavumelana ngazo entweni ethi mhlawumbe most of them bayavumelana nokuthi banganikeza abantu izindlu for instance noba bahlangane phayene emanzini noma bahlangane kwezemsebenzi kufanele banyanzele into bafumene noba into eyi1 ezenza bana bangalwi yaqonda so that framework ipropose into ezinjalo but ke siyayazi futhi xa bengenile ababantu after elections iyaye ke ngoku ibhidane lento balwe nje bahlale phezulu kwepositions yaqonda kube ne vote of no confidence ezingapheli and ke ngoku abantu bebeke belambile abantu ekuhlaleni bebe abantu nyane bejonge into bana sifumana nini ezizindlu sifumana nini imisebenzi sifumana nini inkonzo yaqonda so that is the only worry esinayo ngoku xa siya kule vote yangomso Kawutsho Dr. Vilakazi umba obumbano inhlalabo kwabanye abavoti njengoko becinga ukuba balahla ivoti zabo ngokuvotela iqela elithile zezo voti ezinyuse elinye iqela ukuba lilawule ikhona into enokwenziwa ngamaqela ezopolitiko ukwehlisa izibilini zabavoti ngalomba lo inzima into yovota xa kulo 2024 election but because sivela kuhulumende welantuka wobandlululo uhulumende we-racism 30 years ke ngoku imkile xa sijonga noba ke kuthiwa ukhongolo sikhange akwazi finyelela kwinkonzo zabantu abantu bajonga nalento ethi if sizawufaka iDA ke ngoku noba sizawufaka ilantuka ePatriotic Alliance izathetha uthini lonto mayelana ke nento yobandlululo in terms of race because ke abantu basemzansi isekho lento ethi noba ke singasifumananga inkonzo siyasifumana igrants nokho siyatsha yaqonda abantwana aba pregnant bayakwazi ukulekelelwa urhulumente abantu abadala ezo zinto so some people bathi ke ngoku inoba ingaba better into ethi masiphinde simfake ukhongolo senoba esimnika another 10 years okanye 30 years instead of bana sibuyele back to apartheid kukhona ezo zimvo ke but ke yonke lento sinike lapha yana kwivoti lomuntu because umuntu uyazikhethela ke xa umuntu edikiwe ethi ukhongolo senoba ndimthandile khanga akwazi ukundenzela into enzizijongile maybe let me try Patriotic Alliance maybe ndizama iDA maybe ndizama iFF uyaqonda but it's a difficult time emsasazi it's a difficult time ebaphulaphuli ekhaya izafuna lento sike sicinge ngani ngazo zozibini imphephethe ngexesha lakho nangamso iDA ifaka amaxwebhu omthetho kwinkundla yezonyulo mangalela intetho umongameli Cyril Ramaphosa yenze ngecawe ibhekise esizweni njengenhloko yombuso iDA itsho umongameli Ramaphosa ngokusebenza gwenxe ofisi yobongameli kwinto ethi ibekugaya inkxaso eliqela likhulu kwaphikisa ulithi indlela ziphethe ngayo umnumzana Ramaphosa okwangumgqatso ANC kwisikhundla sikamongameli welizwe kolinyulo sikulo yophule imigqaliselo yomthetho wezonyulo Kwisaziso sesindululo somhla wama-27 kule nyanga, iDA icela inkundla yezonyulo iyibhengeze intetho ayibhekise kwisizwe ngorhatyalwa ngecawe umongameli njengenyashe eminye imigqaliselo yomthetho wonyulo nomgaqo-siseko. Ikwafuna le nkundla iyalele umongameli Ramaphosa ahlawule umdliwa wama200,000 erandi ze nevoti ze-ANC kolonyulo jikelele zicunculwe ngomyinge we-1%. Iofisi yobongameli ingqinile ukuba iwafumene la maxwebhu kwaye igqiza layo lamagqwetha lilungiselela ukuphendula.
Abahlali kwindawo yeGobijolo iJoe Slovo eGqeberha eMpuma Koloni bavale indlela ngelithi akuzukuvotwa kule ngingqi ukukulandela ukuphanza kwaRhulumente ukuzalisekisa isithembiso sokubakhela izindlu. Abanye abahlali bathi abasiboni isizathu sokuvota kuba oku akutshintshi into kwimpilo zabo. Intatheli yethu Lerato Fekisi ilapho yazi yasilungiselela lengxelo. Ndiyazibusela silapha eWest Village Slovo eGqeberha abo bahlali bathi abafuni IC ibeke iziteshi zabo zokuvota apha kule location ngoba iminyaka bezama ukufuna inguqu kule ngingqi kodwa khonto tshintshayo bathi izitalato zalapha zikweminyaka 20 kwaye uceba walapha akenza into banceda nofezekisa izidingo zabo kodwa kungasithenda abahlali ba into ezikhaza abanazo sisiya kuvota ngomso sisicela ubuza qala nithe namhlanje kusasa IC nifuni aze apha ngoba akuncedi kuba belapha ngoba abazise inguqu kopha uRhulumente azinguqu kule ndawo. Ewe sisi IC akasisele nguqu instead uzosixokisa uyaxoka qha kufunwa ivoti yethu akho ndiqhubekayo apha eWestfield kumdaka kunjena nawe uyabona asina toilet asina manzi asina nets kasakhelwa akho nto yenziwayo sijonga siso bentshile kuko qala yabo basi neminyaka mingapi 1993 years yabo ndifike apha mina nina 13 years yabo almost close to 25 years okonhlala apha but dololo yabo koma noxolo extension yabo kwachithwa izindlu phaya ebezazikhiwa nguRhulumente yabo zachithwa izindlu kwakhiwe ezintsha zeRDP awaphathini uthwani ngathi yabo nathi ingxaki yethu kodwa ngaba ngomsozo yovota andizovota sisiwami andizovota sisiwami andizovota still sithemba izathu ungavota that's because andiboni inivoto layo singabantu abaninzi asiphangela nalo lutho yabo igcwele apha besaphoze baphangela abantu ngoli singamhlanje ngicawa ngolesibini namhlanje yabo jonga olutho yabo uhlela apha elokishini ngisakela akuphangela uRhulumente uphi nolesivotelayo sister abo ngabahlali baseWestville apha eJoe Slovo besithi ngomso abazoya ukuyovota ngoba athakho ndizotshintsha xa bevotile besibe besithi bacela uRhulumente abakhele izindlu azise emagquma ngasese ezindlini zabo kwaye sinombane kule ndawo abathi ayikhathalekanga iminyaka ebingaka apho beqala uhlala apha kodwa ngoku masibeke kuyistudio. Igqirha laseJozini kwaZulu Natal libhula amathambo ngelithi umbutho ojongene noluntu uza kuluphumelela unyulo. iSABC ityelele ukhohlela esingeni umuzi Mbhamani ngenjongo zokuqikelela iziphumo zonyulo njengoko iphondo eKwaZulu Natal ilelinye elijongwe kakhulu ngamaqela ezopolitiko. Bangaphi kwamashumamana abantu bolusapho ekulindeleke ukuba bavote ngomso. Intatheli yethu noNhlakanipho Magwaza ilandela elinqaku. Yebo baphumile abasebenzi baka IEC bayongena imizi nemizi bayovotisa labo akade bebhalisele ama special votes emakhaya kokhona ke abahambile ke bayikhungwini beyovotela khona eyikhungwini labo basakwazi ukuhamba kodwa ke sithe sisahamba ke nabo baka IEC sase sithola sesikhona khona la kumlapho wendabuko ubabukheshwa babukheshwa asithokoze sibonga ukuthi usamkelile la ekhaya mhlawumbe mangasusichazele nje baba ukuthi bangakhi abantu abakhona la ekhaya bahlangene namathwasa nabantu nomndeni abalindele ukuthi bavote kusasa nanokuthi wena njengomlapho wendabuko ukuthi njengoba uzobe uyovota kusasa ufuna ivoti lakho liwenzele ini kahle kahle emkhulu. Siyathokoza ukudibana nani cha thina sibheke umsebenzi omuhle kusasa ozokwenzeka phakathi kwawo wonke umuntu ngoba baningi abantu abangasebenzi labahluphekako. So esizwe kuyena ukuthi uthi abadala bathi ubani kahle kahle ozodla umhlanganiso kuleli khetho ku national na ku provincial phezulu uzokudla umhlanganiso MK naphansi aphinda udla. Siyathokoza. Loyo ke bekumlapho wendabuko ubabukheshwa esho ukuthi mebheka lapha esibukweni ubona ngathi iMK ezothatha kulolu khetho ku national na ku provincial njengoba kuyibona ababhekelele abantu abahluphekayo la ezweni. Angibuyele kuwena. Umba ngomtya ucima umlilo makuthethe bomnyama kuvela kukhanya kube xhosi behele.